Kardom, neli Samson Teron lapen peningve talk show on Sixth Schedule ingdeng 145 kechoklo, lasi peningve ilitum kachethan ponji ke athepi alam ke lahenlo, Assamese komatlo, lapen Assamese lapen 45 libo, 55, 55, 55. 55, 55. Lapen Assamese lapen Assamia kopilo kacheprek. Lapen konatsi lahei sonni amen konat pensi nangkeplang. Lasi laso aputhaksi neli jasemet itum chethan ponji. Athe la itum kachini akenangsot. Lasi la kachini pen ajok ilitum penang an information abang ke itum longji pusi neli mathadam. Lasi sir, non nangliphansi neli apor pilo. Lapen peningve nangchetongdun itum dothulang kehai Sir Rajen Timung, APHLC Treasurer, nangliphan ta studio along kevang apot dengthulo, lapen Klengsarpo Tisso, nangliphan ta me dengthulo, puthot kevang apot, pen itum kaiketa apor nangchepidun, arta do-olo setame non anta laklelang, lasi nangliphan ning aklong pen nangdengthulo, akehai Sir J I Kathar, retired IAS officer, kardom. Nangliphan ta me ning aklong pen nangdengthulo. Lasi non labangso apor dolo pusi, la Assamese komatlo ma lapen Assamia kosonlo ma, lapen konat pensi nangkeplanglo ma, laso aputhak abang itum Karbi jot kali, itum kadokave even ahum atum anta amethang chechinine pusi itum ladak kachinidam neli. Lasi non nangliphansi apor pilo. Neli kitap kaporhi pen kachini athe ke lapu helo ho. Aphrang ahut Karbi atum vangve ako ke kopilo ma ke chininedetlo labang ke. Seta ilitum aphan kipu Karbi helo Columbus of Assam pusi Bishnu Rabha ta pulo lapen kadokave ta lasi kroilo. Karbi atum helo dak kedocheng. Lata Karbi atum kedocheng ta neli kamatha la Brahmaputra alangroi pu south anatthu, lapu south pulote Nirep anatthu lo bodi. Nirep anatthu abang. Halapu north anatthu abang ke kali. North anatthu abang ke neli kachini Boro atumsi kedo aphrang. Boro lapen hala non ke Arunachal Pradesh pulo, la halatum Dophola tangho pini atumsi kedo aphrang, aphrang pen ke. Lapen Bhutan asor lapu jo. Halatumsi kedo lasi non ta hala inglong ari akung ke Bhutan pu pini amen non anta do-olang lapen history along ta Bhutan atum pen British atum kachedan pu pini alam do. Lasi ilitum Karbi atum a kingdom ke tuvi heta neli ningjelo arokom lo. Lake ha Guwahati kepandam adu. Haladak ilitum halaso ke habi saise, ingnam saise apot jo. Lasi pandambom, kheti tiki dambom, longle cherai dambom, lapulo ilitum Karbi arecho atum. Lasi hala recho, haladak recho so dolo Karbi atum arecho ta lasi Kwangsi recho pu non ta ilitum Amri Karbi atum aphan arjulote nangchethanji Kwangsi recho. Pusi Guwahati dolo lasi Kwangsi pu pensi Guwahati pu amen chelonglo. Lapen Guwahati pen pandambom, pandambom si ha langroi an Brahmaputra langroi. Halaso ke Luit alangroi pusi pu. Brahmaputra pu ke lata non aphisi amen Bamun atumsi lake ka-convert lo, kelar lo. Amen binong ke Karbi atum ke Luit pusi kepu pu, Lut alangroi pusi kepu, lapen ke Boro atum ke Bhulung Putur pusi kepu. Bhulung Putur. Alun na do one na. Kalang, Lut alangroi pusi kepu. Pen Boro atum ke Bhulung Putur pusi kepu. Hala Bhulung Putur pensi Brahmaputra pu la Brahmin atum ke-irdun la ningkan 1500 malom pensi la amen lason kacheplang lo. Lapen ilitum adet lo la, lapen hapu ihi anatthu ke kikoi Goalpara anatthu ke Garo atum a kingdom lo. Lapen pu north anatthu ke lake Chin atum Patkai asor a kingdom lo. Lapen pu ihi anatthu an ke Sibsagar pini an ke lake Naga atum a kingdom lo. Naga atum a kingdom neli kamatha Nagaon adung anta nangle. Lasi hala Nagaon adung, Dhing adung, non ta Nagini, Naga Pothar pu do hadak. Neli kachini ateng ke Dhing adung. Lasi haladak anta Naga atum nangle. Lapen Lumding ajo pethe ke Naga atum ta dolo, Karbi atum ta dolo, athema ilitum ke Mongolian akhei saise apot jo, amatsi ilitum kaita dorapet ver eti. Kalang. Chomang atum ta Mongolian lo, Naga atum ta Mongolian lo, Dimasa, Boro atum, Garo atum anta Mongolian saise lo, amatsi ilitum dorapet titi aphrang pen ta. Korte ingjir pusi ilitum kachekam titi. Lasi Chomang atum ke hala official record along anta chetok, halatum ke Karbi atum pen ke itum korte ingjir, haladak ke chetok do. Lasi halaso ahut ilitum adet ha Jalukbari ihi ke, lapen ihi anatthu ke Rani, Rani adim, lasi British atum kevang ahut anta Rani bethe lapen Kwansi bethe ke Karbi atum saise lang. Lasi 1952 anta Pan Bazar along Karbi atum don phli dolang pusi halaso ahut Karbi atum na chichini. Lapen ke hala Kamakhya Anglong aling anatthu, hapu ihi anatthu, Pandu anatthu, haladak ke Karbi arong. Lasi hadak Karbi arong lapen ke haladak Karbi along-e do. Karbi atum dam aling ta hala thiri along tame, jat tame latum long-e ke-e do do. Lasi hadak long-e do. Ta non ke ilitum Karbi atum alongle adim an ke Bongali atum si dothip amat hala long-e anta pave-et, piphuk-et, pavedetlo. Athema long-e pulote lake isi asin ke, kopuloma Karbi atum pupo ho, asin isi identity ke mati di, angthek, angthek, angthek lo. Angthek pinak lasi latum la, itum Karbi atum angthek alanglitum pivirlo. Latum kaita angthek kapivir akam ke first kechengsi ke latum, kechengsi latum kedodamlo pulote te hala aphrang kedo komat ma halatum angthek kapivir akam ke latum klemver titi. Athema mo aphi netum adim ke pu nangpachipu longledet nangji. Lapu ya. Lapen amen ta lar-et titi nangji pu. Lasi ilitum kepandam adu lo haladak re Kwansi Recho haladak, non Assamese pen pulote police achoki hadak do. Police mane check gate hadak do. Checkpoint hadak do. Si non ta kepandam adu ta nangke Pandu pu nangpudun thurong lo. Lasi Pandop tangho sonsi Pandop, Kurus atum kevang henten pu, vang ke vangvepinlo dak ke, lapu North East anatthu ke Pandop atum ke vangvepinlo lake. Neli ha Punjab kedo ahut lapen UP kedo ahut, Bihar kedo ahut ta neli arju horpiklo. Akethek atum aphan. Halatum neli ke kipu damdam, netum Pandop atum hapu kevang pute ingnek khuk titi halatum ke. Kopusi hapu le kedam kraipo po. La Ram atum pu kevang pu hadi neli ningje along ingnek khuk ti, neli pi, neli OSD abang lo, Officer on Special Duty abang lo, ingnek khuk. Hapu kedamde det ke sar, pu neliphan nangtha. Hala ke latum ke South India anatthu si kedam ke, pu jo nangtha. North East ma kevang. Acha, lalo amatsi hedi, ilitum hadak dolo, Kamrup, ne Morigaon, Nagaon anta, Golaghat anta Karbi a-kingdom lo halabangso ahut. Anke non ba, monit atum nangpu meme. Karbi a-kingdom lote amonit atum konatsi kedam-et mati pu hedi. Thi-etlo ma. Ba virdetlo ma, kopi apotlo. Pu, lapu-an a-Karbi ke-ong te non anta dobomjilang mati. Dobomjilang ke mati. Matha meme alam lo. Matha meme alam lo. Monit ke scientifically lang namlo pulo tangte, majok akhei ta thi pu alam lo he. Thi. Thi-etlo ma. Thi-etlo ma, Thi-et ke kalidetji mati di. Jers asomar ke dojilang mati halatum ta. Ya, sita konatlo kedam-et pulo ya akam abang ke. Amatsi alam abang lason ho. Ante Karbi adet pulo, Karbi Anglong pulo. Ha Waisong ahut anta, Kolong pen Kopli ke latum si kapalanghelo pulo. Kolong Chudi ahojong pu hedi, Kolong Noinari Hobong. Kengsang Kaling Pijengron pu hedi. Kengsang pusi kepu, keche atum, keche atum, hata, ladum atum abang lata. Hala ok kenep atum abang Kaling Pijeng, Kaling pu ke, Telong aphan la he. Telong pejengron pu, Telong latum la ok kenep kadokave titi akam klem la dum atum abang lapu jo. Dum atum ke Negro akhei ke mati. Dum atum ke lake hala Assamese akhei abang kali latum abang ke. Amat ilitum aphan la Ahum atum abang. Ilitum aphan nangperemdetlo, ron along. Ladak, Hayong Thol along. Aphrang ke Hayong aling pusi Karbi atum kipu. Jaho pu hala ta Karbi atum kechethan ta do. Jaho, Hajong aling chomangkan. Alala hadak si arong kedo pu. Itum Hajong aling pu lasi Hayong Thol pusi pu. Lapen Sapanola pu hu hisi non aphi kipu. Hala itum ke Hayong Thol pulo, Hajong aling pule pu. Haladak, 1765 aningkan si. 1765. Halaso aningkan si Ahum atum Karbi atum aphan ron kachedan ra kaperem ra arong. Ko-an ne arong me kedo. Amat latum aphan piduk varet la. Lasi lake non 1765 lo. Lapen 1500, 1600 malom ke, Ahom atum ha Kamrup an lelo kamati, Kamrup district an. Ahom atum kevangcheng ke 1228 ke di. 1228 ke ha Namrup malom si do. North, Upper Assam, Namrup malom si do chot lang halabangso ahut. Amen 1246 ke Dimo an nanglelo latum. Dimo ke Sibsagar adung lo. Lapen la aphi ke, 1300 one 1400 malom ke alanglitum dak Nagaon adung an nanglelo. Lapen ke, 1500 malom ke alanglitum ha Kamrup anta nanglelo. Kamrup halaso ke Kamrup pupe, Karbi Anglong adet pulo. Karbi adet nanglelo, Karbi pu mati di. Athik te la, Kam pu Karbi pu pasi Kam pulo mene di Kar pulo di di. Kar pu mati Kar, Kamrup pu. Karbi atum, lam si kapangvui lo, rokom lo la. Lama si hadak nanglelo, amatsi Ahom atum hadak nangdolo. Recho nangcheplanglo, lapen athik thete Karbi atum aphan ta hadak officer ta avelo, lasi ajahak atum ke pulo, Lachit Borphukan ta abinong ke Karbi, pule. Boro atum ke hala kacheraidun prapik apo jo, amatsi halatum ke Boro amonit Lachit Borphukan ke pulo. Seta Boro atum pulote, halatum, Brahmaputra ha Puparai si Boro atum kedo seta. La Puparai Karbi atum si kedo. Karbi. Anke la Puparai si la, Lachit Borphukan ke. Lachit Borphukan. Lasi mathadam meme labang Karbi atum si lasi Karbi, laso Lachit Borphukan ke Karbi ta thek. Karbi atum hadak dolo, amatsi hala Karbi adet abang ke di, Karbi adet la, Karbi adet ke, division pho do bo. Rongkhang, Chinthong, Amri. Lapen Nilip Lumbajong lo, lapen he Longku Longtar lo. Lapen di di kedo. Longku Longtar, lapen Nilip Lumbajong abang ke ladak ke hot asar si, kachari titi. Kachari. Lapen, Rongkhang ke lake Lindokpo si kachari, lapen ke Chinthong ta Lindokpo si kachari, lapen Amri ta Lindokpo si kachari. Amri a-division abang ke lake Birsingki malom pen chenglok ha, kepandam adu ha Brahmaputra lut alangroi an. Amat hala Ahom atum vanglo, Karbi atum nangperemdetlo, amat la ilitum Amri a-division ke thanpetlo lapu jo. Amri division thanpetlo, Amri pu inglong ajo an ke Karbi a-kingdom dobomlo, athema Karbi atum aphan kaperemji ta sungkrung athema Karbi pen Chomang atum dorapet. Dorapet. Anke Ahom atum chedanji pulote Chomang atum ta chedan nangkok lapu jo. Chomang atum anke halatum ta kaperem sungkrung. Itum Karbi atum aphan le ajahak atum aphan perem un seta. Lapu athak ani perem un-edetlo. Lama si Amri a-division abang ke la inglong ari ari thanponpetlo lapu jo. Anke thanponpet aphi ke hedi. Pu ke Karbi atum a-kachari aron ateng pensi charibomlo Karbi arecho si. Hala pu abang ke Ahom arecho si charilo, Ahum arecho abang si charilo, amat latum kachedam kachevang ta avedetlo. Akam si avedetlo kachedam kachevangji ta. Di, non le ilitum bisar alam ilitum ka, West Karbi Anglong jongsi kopine council nangdokok pu asonte lapu ke vangvedetpo ke ante. West atum ke. Hapusi tangdetpo ke di. Muthe non ke ilitum council ke isivet apot jo. Lapen isivet si doravet nangji. A district la kaprek seta a council abang isivet si dover nangji. Lapen mo state le long seta isivet a state nangji. Labang ke ilitum puthip nangpo lake non penta. Itum asomar atum aphanta laso akamatha si aning papilut chok nang. Lasi hala ilitum Amri kethanpetlo jo. Amatsi hedi hala puke te chedam chevang akam ta avedetlo. Amat halatum abang ke alam ta hedi, ahom alam pen, ahom alam Bongali alam lo pu kapangvui si ningjedunlo pu jo. Lasi non ta hala Amri Karbi atum ke alam ta itum chetonte. Oh, jarso ke cheton titi, jar ke ningjebomlo te chetontedet titi lapu jo. Kota iro aphrang hala DY 365 along tame chihut chiput do labangso alamthe. Jo hala Amri Lammet Amei laso president aphan hang latum. Lasi kopi pusi nangtum non nanglam nang, mane chiningje vangvedet ba, pi pulo non chitengni et ke. Labangso alamthe arju. Lasi ilitum Amri Karbi atum aphanta ingnek choi nangnelo. Nangnelo. Alanglitum aning kehang le son acheplang kalilo. Kalilo. Athema Karbi recho jongsi ahum recho aphan peremdet un asonte thanpet longledetji le itum adet. Lapu jo. Amatsi ilitum Karbi atum an la Amri Karbi atum an abang ke Kamrup district lapen Morigaon hala cheremplak an ke la isi halatum ahum atum kachari isi a district a jila alongsi dodunkoklo lapu jo. Amatsi lake halatum ke Amri Karbi pukoklo lapen pu ihi anatthu dolang lata. La Morigaon ta kadokave amat le Amri kali. Lata Morigaon echet abang ke lapen Nagaon bethe ke Rongkhang a Karbi atum do lapen Chinthong a Karbi atum do da. Lapen Amri ta do anta. Neli kachini ke la Rangalu bethe ke Amri arkom. Amri a Karbi atum. Seta latum abang ke Karbi Anglong pen chetibok het ke mati di. Amat latum abang ke alam chetini latum abang ke. Seta hala Kamrup atum abang ke chetinidetlo. Ning oi alam chetinidetlo lake. Lapen ladak isi neli engkar jutang tung henlo. La alamthe abang lahenlo. Lasi la Morigaon pu kopuson si amen nangchelonglo. Morigaon pu lasi kithi arong pu. Kithi arong pu. Kithi arong. Lasi hedi. Laso alam ini dui la arlo. Laso alam hala kopu mayong ho, Hori Teron kali, kopi a Teron malong la ho. O, kipa kan, Horikanto Teron abang. Horikanto Teron abang. Alangli ningjever laso alam. Horikanto Teron non ke avedetlo. Lake Kamrup kedo a Karbi lo. Alangli Horikanto Teron. Ahut pen APSC along ta member cheplangdundun aphrang ahut. Examination along la Karbi language examination along alangli dodun titi. Non asomar asomar atum dolang ha Guwahati. Alangli ningjever titi lake kithi arong lake pu. Lasi kithi ta thangbak be akithi kali. Kithi abang ke thangbak be amonit kali. Alangli kipu ke la Waisong kithi hedi. Waisong hadak si kithi mati. La Waisong kithi apotsi, haladak kithi apotsi Morigaon pu ke pu. Pusi alangli kipu he. Hala halsut ke Waisong aphan haladak kopu mayong ho, Tetua Mikir pusi kipu. Tetua Raja pusi kipu. Pu. Hala isi akitap along do, Phukan Chandra Phangcho ta pulo laso akitap along ho. La Tetua Raja ba Tetua Mikir ke athikthe te Waisong arkom pu. La kalidet ta thek seta la meme pu le hedi. Alangli kithi apot, kithi adim apotsi, alangliphan lasi Morigaon pu ke pu, puta lasi alam kedo, ahom atum si Morigaon pu le. Abinong ke Waisong kithi arong. Amatsi alang Waisong aphan, Waisong hadak thilo. Seta halaso ahut hedi. Kopi apotsi alangliphan hadak pipedet ba phlongphledet. Alam do le. Kephlongphle hadak atepit do nangji mati di. Atepit avedet alangliphan kithi arpum vandet. Vandet hala Telehor alangroi kengkeng si alangliphan kevang. Telehor alangroi kevan-idet athe halabangso ahut telong pensi kechedam chevan pate ma jo. Neli amatha halapu Kopili alangroi kengkeng vanlo, amat pu Kopili alangroi pen dak Telehor alangroi ansi kevan apor kong. Non Telehor pu do he. Lasi hala Tele puke, Tele puke hala nangkacharchong apotsi, nangkacharchong ba kevan apot, apot bodi la, lasi Tele pu bodi, Tele alang ahor alangroi lo pu, kipu ke. Bate nangkacharchong lo ne pine sa laso alangroi kengkeng la pulo mene la di, lason jo. Lasi nangli nangkarju abang ke kopi meyong te kechengsi ke. La Assamese pu amen kechelong lapen, kechelong, lapen la Ohomia pu koson lapen kachepleng la dolang ma, lapen konatsi pleng. Anke lalo, neli kamathai hedi. Hala Karbi a-kingdom pu ke amen avedetlo mati di. Karbi alongri pu ke amen avedetlo. Amatsi hala Kar pu pen amatsi hala Ahom atum nangcherailo. Amat latum adet abang ke Kar pu amat Karbi pu ading ke Kamrup pu nangpuronglo ne pilo nelo latum kivi. Lapen ke hala adet abang ke latum Assam pu nangpukot, Akham pu nangpukot la Akham pu ke chipu ke Ahom atum kipu la Langdosi alo a-area, Sosot, Chosot lapen ke Tara Vang-eng hedi, lason wetland, marshy land pu. Lasi laso apot alangroi along, laso akagos do, la print predet tame labang langhur tame seta Ahom atum neliphan nangkachini peme apotsi laso akagos nangpi abinong ke Ahom atum angbongsi kacheron laho. Laho apri binong ke kacheron ke. Lamasi কেৱল আহোমৰ বাবে pusi dak ta ketok yo. Assam, Assam হৈয়ে থাকক pu. কেৱল আহোমৰ বাবে pu. Neli ke hala Mongolian akhei pu amatsi Ahom atum pen chelangrap pu pate jo. Nelitum Mongolian organization a vice president ke KK Barua ke Ahom ke IAS officer. Lapu jo. Lasi Assam pulo area, amatsi la Assam pensi Okhom pu pulo, lapu jo. Dak ketok ason ason dopik ho dak. Okhom pu pulo. Amat Okhom pu pulo, Okhom pu pubom ahut, hala Songkordev kedo-etlo ke 1500 ke. 1500 ke Songkordev kedo-etlo. 1494 aningkan, 97 lone, 94 aningkan lone si Songkordev amahang ete. La aphi ke alangli 1521 malom pen ke itum Karbi atum aphan jasemet la Ahom along kedodun atum aphan Karbi. Ladak ketok lahelo, laso akitap along ketok. Laso akitap along chot kali, dak ta tok ho. Lapen dak ta tok ho. Lapen dak ta tok ho. Lapen dak ta tok ho. Lasi laso akitap along do, along kaprek, ako akitap kaprek dolang he. Hala dak an ketok ke. Lapu helo, laso Songkordev lapen Madhavdev atum Karbi, Garo, Karbi, Garo, Boro, Mising, Langlu atum, Naga atum aphan, lapen Hmar atum aphan, Dimasa atum aphan convert lo. Convert lo latum aphan, Kuh pu pacheplanglo. Kush pacheplanglo. Kuh pu ke lake Sanskrit alam, lake kecham pu. Kopi apotsi kecham nangkok ma, athema hala Songkordev ke Kayastha amonit ke. Kayastha pulote halatum ke second class, second highest atum abang lo. Bamun adun lo latum abang ke. Alangli ke Orissa pensi kevang. Orissa. Kaningje ta Brajavali alam si kaningje. Assamese, Ohomia le kaningje kali, ketok ta Brajavali alam pensi ketok. Ohomia le ketok kali. Amatsi alangli ilitum aphan nang convert lo, ilitum aphan nang lar lo, lapu nang lar amatsi nang cham lo pu kipu ke kecham pu. Athema halatum ateng ke ilitum ke ohur, ilitum aphan ke sa-urpik pu jo ke, ilitum aphan ke kipu. Itum aphan sa-urpik lo, lasi la itum dorap turno latum aphan ke chamdet nangji lang lapu le. Amatsi ilitum aphan nang cham lo, nang cham lo hala ceremonially kecham abang lata. Mo pe kaita itum chethan bomlo. Kecham ta te aphulong plang athak. Chainong. Chainong hisi bithu. Chainong hisi. Lapen akeng chingroipo lapen la alang si tungkruk titi si kevi. Lapu jo kecham ta. Pasa ur thu muchot si kevilo abidong ke. Kachenek lo. Hala ka aphu plang athak, aphu along plang athak le chainong ahi kebi abang ke ilitum matha meme chainong ahi along ke amogos ave ke di, abrain ave ke di. Matha chainong ahi ke matha thekser pu pupedetji. Lasi Karbi atum ha aphu athak kebi ke la pamatha thekthedet nang pu arokom. Nangtum ke mathaji, kamathaji aron ave nangtum ke pu jo. Alam ke kamathaji aron ave nangtum ke la kam klemnon, chonon, lahenlo nangtum akam pu jo. Laso ahut pen tong kipulo ne ilitum ke kam ta klemkle kecho pu ante ningje thu chot titi hadi. Laso ahut pen lo mene kacheplang-ik ke. Lasi ilitum aphan course tong pinchonglo, kuh pulo, ko okar telbio ho, Assamese pen ke arokom, spelling ta. Anke kuh pu lake kecham. Laso kuh pen masi hadi, ladak kipu ke, kuh pen masi kos pu le. Kos pulo, coach pulo, amane coach pusi nang coach pu hadi, coach pu kedo. Lasi nang Nagaon kedo atum an ta, coach. Arju tangta me Bora, Medhi mane dia atum pi akhei lo nangtum pulo ne dia atum coach puji na ya thak he. Coach puji. Coach pu kecheng ke kecham, kachecham tang atum puji abinong ke. La amatsi area la ilitum la kachecham tang atum an ke amethang alam pachiningje longledetlo. Amethang ape ri ta pachingchoi longledetlo. Amethang a-culture ta pachiklem longledetlo. Lapu ya. Alanglitum jongsi arkliji jaji pulote bamun atum si arkli pipo. Amethang charkli longle latum kacheplang. Amatsi hadi alo alam ta paningje longledetlo ke mati jo. Adet amonit ta Karbi pu ta pachipu longledetlo ke. La amatsi haladak Ahom pu putanglo mati adet ke. Bang Ahom atum abangsi Ahom putanglo ke mati. Amatsi latum aphan ke Ohomia pukok. Lapu ya. Ohomia. La kachecham tang atum an ke Ohomia pukoklo latum aphan. Jasemet ente, dak ke ilitum phurkimo le langdamlo putangte, jasemet la North East ke Mongolian akhei si ke-ong. Kalang lo. Majority. Kalang lo. Lasi la Mongolian akhei atumsi convert laplo Aryan atum. Kalang. Athe Sankardev ke Aryan amonit lo ke de. Aryan amonit. Lasi labangso kecham atum abang ke la tribe angbong si la Garo, Naga, Rengma, Kuki, Dimasa, Karbi atum angbong pensi jasemet cham amat, Asomia pu isi selamdetlo bo. Oh, kalang lo. Oh, kaselam ta aphrang ke Koch pu anat. Sankardev atum ke Koch pu anat latum aphan kipu. Koch pu anat lo seta kedo ke hala Ahom recho arum si do, Ahom si dolo ke. Kalang. Ahom recho atum ke dak ke Ahom pusi pukoklo ke. Okay, okay. Ya, amatsi hala Ohomia pu nangdokok lapu ya. Lasi Assamese atum ta nanglitum arjudun tame he. Lam ke tante nangtum kaprek kaprek pusi pu nangnelo ti pu. Itum ke la Nohoru ason pu. Hala Harsun kelok hedi. Nohoru ason lo pu. Echet aphlak, isi aphlak hek-et lote thangta avedetji ke pu. Nangtum jongsi cheterek-et lote Ahom ke avedet, Ohomia ke avedet thu ke pu hedi kipu-i athe lahelo lapu ya. Lasi hedi. Ne, ilitum aphan Ohomia pulo. Amat hala Assamese pu abang lo bodi non along kedo ke. Assamese ke nat lon de ke cheplang. Assamese, Assamese lo. Ingraji ta kali, Ingraji hobdo ta kali. Kali la. Lapen lake Sanskrit ta kali. Labang ke lake itum Karbi alam ta kali. Lapen hala Ahom atum alam ta kali lake, labang ke. Anke la kacheplang-i athu abang ke neli karjulong ke, neli arnisi pen ta thanbomlo, neli ta aphrang ke chinine, neli mek nangpeprang, dak nang mek kepeprang kali nangpamanghu hak abang ke, Doctor Bhupen Hazarika. La lun kelun thekpik abang. Non thu kavedetlo. Amatsi neli Guwahati DC kedo-un ahut, 1992 aningkan. Guwahati a DC ke governor along kaita damver nai. Governor ta nanghangdet titi. La amatsi neliphan governor nanghanglo, neli kedamlo. Amat atikup along Bhupen Hazarika kehai abang ke governor pen chetong-et nangkebar thulo, nangbar-detlo, neli ta kelutpo pulo, amatsi neliphan nangnepchek. Assamese pen kipu. E Kathar pu, neliphansi. E tumi pu nangpu. Tumi, Assamese ৰ কাৰণে একো কৰিব নালাগে puti. Assamese aphan ke thangta klem nangne nang pu. Ohomia aphan le nang kam klemnon puti pu. Anke neke manghu loilo. Kopi alam lelo mati pulo. Langlolo. Non ilitum Karbi punon kaprek, itum tribe angbong chethan nang te hedi, iphansi nang ingnek rong ila. Ingnek. Assamese pen Ohomia ke isi avelo pusi. Kalang. Nang kroikre itum kalang. Kalang hedi. Kroikre. Hala angkur alam chinine detlo mati. Chinine detlo. Hala pensi kevang ma nang kalang. Kalang le. Angkur alam lasi kaita angkur alam chini titi nangji. Kalang. Lam le kachethanji ba, kam le klemji pulo te hedi. Kalang, kalang. Angkur alam chini nangji. Lasi Ohomia pu abang ke abinong ke lalo. La tribe atum aphan an convert lo, lapen ajahak dum atum aphan ta convert pon. Convert. Dum atum aphan ta convert lo. Amatsi la pangvuipet pen alam ta la kopulo mate mathadamnon hedi. Karbi athe Karbi alamsi ningjebomlang. Halaso arni anke. Garo atum ta Garo alamsi ningjebomlang. Amethang alamsi Boro atum ta puak ta. Anke latum aphan elong bichomlo pusita kopulo latum bong chingki po. Malti. Kalanglo ke mati. Kopulo chingkipo. Amatsi neli kamatha hedi. Hala dak latum det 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 chi mati. Hala Songkordev ta amethang amonit ke training kepitang ta doji mati. Do pulo ke. Karbi atum aphan ke la Joyhori ata pulo mati, training kepitang. Latum aphan son son si hadak pedodunlo, paningjelo, interpreter hedi, lam kelardun abang dolo mene kecheng, ako ke. Amatsi latum aphan ke hala lam kelar kethandun abang ta kethekdoi abang ta kalipo. Lam. Amatsi latum Bongali alam pangvuilo isi an ajahak ke hala Boro atum ke Bongali pen hapu chete bokhet Bongali alam ta ningjelo la Garo atum ta Bongali alam ta ningjelo la pulo mene he. Ajahak ke hala Sanskrit alam ta nangningjedunlo, ajahak ke Naga alam ta ningjelo, ajahak ke Khasi alam ta ningjelo lapu, Karbi alam ta ningjedunlo lapu. Lasi non la, amatsi laso alam pangvui abang ke la Ohomia language lo kacheplang. Lapu jo. Ohomia lo, anke amonit atum ta Ohomia lo. Anke hala Assamese atum abang ke, la abang ke, Bhupen Hazarika kipu pen langdamlote, latum pen kitap pen porhilote theklongpo, la hala Kannauj, mane UP hedi. Kannauj along UP area along Kannauj pu do mati di. Lapen Kannauj pu ke amonit atum akur la. Lasi nelitum Kannauj? Kannauj pu ke monit atum akur lake. Kannaujia pu do mati di. Akur lo lapen a-tribe lo la. Tribe. Kannauj tribe la abinong ke. Lasi nelitum hala Home Ministry a-director ta Ajoy Kanojiya pulo mati. Lasi Kannauj pen vanglo, lapen ke Orissa pen vanglo, lapen Bihar pen vanglo, Bengal pen vanglo, lapu jo. Amat latum ketok abang ke bamun atum ke tokthek, latum ke luk aporhi lake, ilitum non hala, nang hala, itum la, Manusmriti along le lang ta hala, nangkeplang ta tangka phu angho pen lo. Phu pen pu mati, hala kitab, narlone akitab ta ho. Lahelo bodi. Lasi la ketok akam si, aphu pen pu mati jo, lata hala, angho pen butphun ke jo, la kapetok lok ke jo, hadak ta ke kapeklang jo. Hala bamun ingni lun si ketok lok ke jo, lapu jo. Anke lapu ari aphang anatthu pen ke chonlun abang ke, hala abang ke chir si pape-otling ke jo, keklem. Lapen la apok pen nangkechondun abang ke, dorkat pala si kilin lok ke ya latum abang ke. La bepari atum lo. Boisho pu atum abang lo. Lapen dak akeng pak pen nangkechon ke lake la sudro akangdei ne atum pulo lake. Hai ke chainong pai. Hai ke pai lake inghan kedong kadokave ke jo latum abang ke. Lasi la chainong hi ta ke pobat lam. Kalang lo la. Kheti keklem lo. Kalang lo chainong hi pe dong pelam pelum lo mati la kheti keklem lo. Lason jo. Latum abang ke lasi mane chainong hi vek lasi cham nangpo. Oh, kalang lo. Kalang. Kamatha abang ke lapu lo, lason lo lasi klem-i lo la. Bang ta matha peme peme si bang ta klem mati jo. Itum abang ke henodak lo, halatum abang ke me-o lo he. Lasi hala, lo kethek atum aphansi British atum ta kachevang titi lapu jo. Record ka recording kethek atum aphan he, assistant clerk kapinchong titi. Amatsi halatum aphan arjulo lake sa Okhom pu halatum ke Okhom pu pete si Assam pusi Okhom pusi punun hai jo. Amat ke Okhom pusi dak ta ketok do jo. Osom pusi ketok. Amatsi ha aphi abang ke Osom pu la British atum ke Okhom pu nangpudun rong lahai jo. Assam pulo jo amatsi. Pronunciation ma Assam. Oh. Assam pu double S. Bidung kecheng ke S double S ta ave. Single S si kedo. Amat non aphi abang ke double S tokdun Assam. Keda aphrang ke single S lapen O si kedo kecheng ko ke. Lapen ason ason, amen irnik irnok do-olang Parsi atum lang. Phorasi pu ke Parsi lo bo. Parsi atum ke Ezem pusi ketok lapen Ezem pu jo. Phorasi atum ketok. Lapen ke hala Italian ta Exem pusi ketok thu lapu jo. Exim pu. Halatum abang ketok thu. Halaso ahut. Italy asor anta vang ke mati ha, hako ahut. Lason jo amatsi Assam pu nangdokoklo. Anke Assam abang ke lahelo. Ingtan pen kevang atum abang, halatum abang ke, Assamese atum abang ke. Lahelo Bhupen Hazarika nephan ne halatum ke thek-etlo mati. Lo kaporhe ta thek-etlo halatum ke. British along atum longlok si nangdodun atumlo. Kethekthe atum anta British atum tong pen charlidun laplo. Lapu jo. Alam abang ke. Amatsi halatum ke thek-etlo. Lasi ape halatum ke office lok si kam keklemlo, dormaha longlo, jatlo, la amatsi halatum abang ke plang ta plang-etlo. To, poisa tangka nathu seta do-etlo halatum abang ke. Lasi Bhupen Hazarika neliphan nangpulo. Assamese atum aphan ke nangthang ta klem nangne, Oxomiya atum aphan le klem non. Lahelo alam abang ke lasi. Akeprek ik ke lahelo. Assamese atum abang ke abinong ke ha Orissa, Kannauj, Bengal, Bihar pen kevang atum latum abang ke. Lapen halatum apoton atum he he. Lapen halatum abang ke Aryan atum hala ke. Aryan atum, Arjo atum halatum ke. Lapu ya. La British atum along le nangdun chot kalilo, aphrang ta vanglo. 1100 AD malom pensi la Aryan atum kevang kecheng ke. Tame la British along nangkedun pen mamat abang latum abang ke, hala political rights asonlo he jo. Oi. British atum along bondun ling ma itum ke bidi abang longdun lok. Bidi abang longdun lok. Lapen hala British atum arum le dodun kok seta hedi. La acho an ke halatum si enun thuro. Kalang, la British atum si decision making keklemji mati. Kalang. Amatsi ladak abang si ale cho-endundetlo. Oh, kalang lo. Ale cho-endundetlo, government pen kelong nangji an ke latum si longdun thuronglo, lapu jo. Anke latum ta hal, laso amonit atum ta la itum Oxomiya atum abang aphan ke kipiji abang ke ingtungtedetlo. Ingtungtedetlo. Ate akhei ta kaprek ke. Kalang. Oxomiya atum ke Mongolian saise. Mongolian saise. Ya, anke Assamese atum abang ke Aryan saise. Aryan. Anke pirthe ke monit atum ke kachinghon ke a-ok avi kachepho aputhaksi, kedo ke mati di. Kedo ke. Si Assamese atum an ke a-ok avi chepholo. Halatum ke chinghonlo lasi. Kalang. Anke Oxomiya atum abang aphan ke lake, Oxomiya atum abang ta amethang atum abang ke chinghon nangjilo. Seta latum abang aphan ke peprat thuseilo. Lasi non ta ilitum la Mongolian atum abang si jasemet chebohong ke di Karbi Anglong hedi. Kalang. Hala abang Oxomiya mane ne Assamese atum, Bongali atum longle nangthi-et seta halatum abang ke itum chechok chethengthe ke. Non ta di. Kalang, kalang. Naga aphansi itum jasemet ningthiji, Khasi aphansi jasemet ningthiji. Kalang. Dimasa aphansi jasemet ningthiji. Kalang. Lapen Rengma Naga aphansi jasemet ningthiji. Di. Kalang. Odai seta me la khali Nagaland border la Meghalaya. Kalang. Bonta Golaghat, Nagaon, oh, Golaghat border, Hojai border pu, Nagaon border pu abang ke itum border kali pu lake. Kipu ke border cherai nangji pusi pupu he. Kalang, kalang. Seta hala Nagaland, Naga, Nagaon border, Hojai border, pen Golaghat border aphan ke itum chelangdamde seta. Chelangdamde. Hojai ko-an yo non. Bangla, Bangali atum bang nangche. Oi. Kalang. Labang ke hala Assamese lapen high caste atum a policy lo he. British atum along la charlidundetlo. British atum ta divide and rule pu mati di. Non si lasi latum ta non ilitum aphan divide and rule si nangklemlo, lapu ya. Lapen hedi sir, isi a comment along ilitum aphan nangpidun do. Ilitum non ke Mongolian pu kachipuver nangnelo ti. Pu. ilitum kadokave akhei la tribe atum anta he. Karbi pu chipu nangpo kali te ilitum amana, ilitum aphan an, mo ke nangplungji apotlo pu tang. Comment along nangpi-an nang la. Lake, monit a-race alongsi. Laso abang pu ke thekse, abang pu mate kopisi kamatha rong ni la. Lake hala phli dokok mati di. Ahut pen ke along pen, along kitab along ke pho an selamdet. Kalang. La monit he. Ke he pho an pi dokok. Lasi Mongolian pu ke lake khei lo lake. Khei lo. Monit lake, awok avi pen lake. Awok avi lake. Lake chipupe si de, awok avi alongsi dolo lake. Pusi nangplung lang ma lake. Nangplung plelo. Plung plelo. Pule nangplungji pute Aryan atum anta plung lap nangpo. Plung lap nangpo. Latum ta Iran pensi kevang ke ante. Lalo. Latum anta plung lap melo. Lalo. Lapen? Lasi lason kamatha abang la dolang. Ilitum along he. Lasi chethan nangji pulo le. La, la. Chethan nangte alanglitum ta chinilo te, alanglitum ta chehang nangji pusi pu thurong pulo le. La, la, la. Purkimo ke chinine pulo. Kalang lo. Chinine pulo. Lapen ladak ako langdam thulilo hedi. Neli theklonglo kitab along. Lasi mo pen, nanglitum hem ke sarbura aphan abangke, nanglitum abangke kecheng ho ke Medhi la pulo he. Medhi. Ningkan kep aphi si aputhot Ingti Kathar a-title abangke kachelong thulo. Oh, oh. Lasi Modahi pu ta isi akitab along neli theklong. Hala, latum Modahi pu ke tribe ma, mate latum, akhei aphansi kipudam ma, mate akur lo Modahi. Neli kachini ke hedi. Pen Modahi pu ke kopi alam pen lo kipudam. La Modahi pu ke Sanskrit alam ke mod pu hedi. Mod pu ke Sanskrit alam pu. Oxomiya ba Bongali alam he mod pu. Mane Sanskrit alam lo ke origin ke mod pu ke hor pu aphan he. Hor aphansi mod pu ke pu. Lasi, mod pulo. Mod pulo anke, neli karjulong kachini ateng hedi hala Borpeta anatthu. Borpeta malom a-area atum Boro Kosari atum. Boro Kosari atum aphan, latum Boro Kosari atum aphan hedi, Boro Kosari atum aphan ka-convert ke hedi. Kecheng ke dak chot kali, latum aphan ha Bengal pen. Kakarvita along, hala Nepal border along, nangli ilitum Nepal, Kathmandu damlote, Siliguri pen damlote Kakarvita alangroi along, dolong leji mati di. Haladak Kakarvita alangroi, ha Puparai ta, Puparai ta bhari a-signboard do, hadak ketok, Mechi River pu, Meche River pu, hadak ketok do. Meche kalanglo, Meche River pu do. Oh, Meche River, hala abangke, kalanglo, hadak Meche River pu. Hadak ketok do. Lapen ke, Dima River pu, Dimasa atum alangroi abangke lake dak, Alipurduar adung. Alipurduar adung la National Highway along, nangli batai hini langroi cross nangji. Laso alangroi ha tha anatthu ke isivet. Dak nangli si aro hini det. Laso alangroi Dima River pu. Dima alangroi pu hadak ketok do. Ladak si Dimasa atum kedo. Lapu hala Dimasa atum hadak kedo pusi Dima alangroi pu pu. Lake itum, Brahmaputra cross det aphi lo lake ha north anatthu lo lake. Laheihui kedo ke nangli phoji. Lapen Dima hala Meche River abangke lake ha Siliguri along. A-border lo, Nepal pen a-border lo, Kakarvita pu adim. Hadak Meche River pu hadak ketok do. Haladak pen lo la Boro atum aphan na ka-convert hedi. Convert si hadak ta Meche mane Mlesho pu aphan Sanskrit alam. Mlesho pu ke lake untouchable pu. Sa-urpik, leterapik pu aphan pu jan pu tangho. Lasi Meche pu. Amat halaso a-Mech, Mes pu hedi non ke Mes Kosari pusi ilitum pu pulo. Mes je, Mes Kosari pu dei. Mes Boro pu kali. Mes Boro pu kali. Mes Kosari pu. Anke Mes Kosari pu ke, Kos pu ke mo pen itum chethan det lo ke di. La Kos ke lake, Kosari ke lake, Boro det le Kosari kali. Karbi Kosari pu ta aphrang ahut pu, Lalung Kosari pu ta aphrang ahut pu. Tar mane kachechamdun tang atum an. Converted atum an lo. Boro pen ta, chechamdunlo. Boro pen ta Kosari nangcheplanglo. Karbi atum pen ta Kosari nangcheplanglo. Lapu le. Lasi halaso a-Kosari atum abangke Boro lapen Garo atum ta thek. Haladak abangke. Athema hala, Borpeta malom ke mati Karbi atum. Karbi atum Borpeta anta le kali. Borpeta adung anta. Lasi hadak Horthebari pu, Sarthebari pu dokok mati di. Sarthe abiri pu hadak do ke. Borpeta district lo ke. Sarthe abiri pu do. Non ke Nalbari lo ne pilo ne laso kedo, neli pu-an district area abang pu-an ning ave ho. Seta, lasi, laso ateng pulote Modahi, le ta leji athe la Phukan Chandra Phangcho ta toklo ke dei. Kalang. Karbi, mane North East ke akhei angbong ke Karbi atum ta ke-ongnei lo pusi ketok. Ke-ongnei lo pu. Ada ketok adu. Numerous man Charles Lyell ta tok. Karbi atum ke-ongnei akhei lo pu. Kalang. Akhei lo. Ke-ongnei atum angbong pu. Angbong. Kat ke-ongnei atum angbong pu. Anke non pi apot ke-ongnei keplang de. Dei, thi-et lo ma. Badak, India pen kadruk lo ma. Kadruk lo ma. Lapu kali. Kadruk lote nalo kedo dam. Pu iri li nangkoba thi-et lote kopi apotlo kethi-et. Bang atum kethithe itum apot pi, itum Karbi atum pi apotlo kethi vare. Je lason charju meme la, lasi kithi ke abinong ke kithi kali. Latum convert dun la, lapu jo. Chelar dun la, la amatsi hala Oxomiya cheplang dun ra, Koch cheplang dun la, lapu jo. Neli po aphan ta bai lang. La, mane Bora chetok non pu he. Nangphan mane nangcham det pu pu. Neli po kroi le de. Aske hukhi si si bi latum. Ahokhi. Ahokhi he di. Aso pu, Bodon Bora. Mane veterinary doctor. Oh, acha. Hala si pu. Amethang ta ke chamtang abang lo anta. Laso Bora Bora pulo ke. Bora title kelong lo. Kalang lo. Lasi Modahi abang ke hedi. Halatum chechamdet aphi seta. Halatum aphan hor ke kejun ke nangtum a-culture pu jo kepupu. Hor kejun ke nangtum a-culture lake nangtum kejun unai pu jo. Lasi halaso ahut pen no asi la Boro atum ta hedi hor jun-o tangho. Boro atum. Apen hor junje te hor pen pe te halatum karkli kaphejo akam ta Boro atum ta thekthe. Halaso ahut. Amatsi la Mech Kosari atum abang ta hor jun-o, Kosari thakthak apot jo, Boro thakthak apot. Amat halatum ta jun-o. Amatsi la kejun thu-ong, isi a-group atum abang kejun thu-ong apot amatsi hedi. Nerlo sini sini ta hor kangri le pulo he. Amatsi latum aphan Modahi puko. Modahi. Mane tribe silam si dia. Hor kangri atum pu jo kepu, Modahi pu. Modahi. Lasi non ta Borpeta area si nanglitum longji, Modahi ke. Amat latum ke hedi, amethang akhei ke chetini detlo. Chetini detlo de, Mech Kosari pu ta chechini he, jerso ke. Seta hala Mech Kosari pen Boro anatthu ta kachevoi dun thuji ta kesung lo. Alamthe ta chechinine detlo. Lapen in the meantime, ningkan pharo ko-an lo netanglo la dum atum pen chepangri chepangdon dunlo, lapu jo. Amat arje ta chelarlo, chelarlo, lapu jo. Non nanglitum langlo te theklongji, latum ke dum atum pensi schedule caste atum pensi jasemet kachinglit latum ke arje ta. Amat non ke hedi latum akaprek a-tribe pusi chematha thuronglo. Lasi schedule tribe si non kehang. Latum aphan schedule tribe pinchong nangji pu jo non kehang ke. Latum non Modahi Association ta dothulang. All Assam Modahi Association. Anke langdam-et lote All Assam, Arleng alam pen pulote All Assam Hor Kangri. Or Hor Kangri ahamphang pule he punangpo. Amonit kopine. Amonit akhei ke avedet lo. Avedet lo. Halaso ke abinong ke la Modahi along ta itum akhei ta dodunpo dei. Thik si de dodunlo. Dodunpo la. Oh, itum ta dodunlo ta. Chamdetlo mati lo. Ako cham along ke pangvui kungpo ke. Kalang, ako akhei amen kalidet ke la. Akhei amen kalidet. All Assam Modahi Association. All Assam Hor Kangri ahamphang. Okay. Lason ke schedule tribe pinchong no dagi. Akhei aphansi schedule tribe pinchongji ke. Lasi monit atum chethan, pirthe ke kecheng ahut, kecheng pu nangkok hedi. Itum akur alam ingthum dam nangkok, ako itum pu ningje thap re ta chok si dei. History atum pu nangkok, ahok alam chethan thede itum jokje. Lapen chethan thede itum chini un-e. Chini un-e. Juno dak tahai mene seta ahok alam itum chethan nangji. Lapen chethan si itum chini unji. Lasi pirthe itum langdamlo putangte, non anta Nigeria along ta karkli, pini ta dolang, lapen Hor Kangri akhei ta dolang dak ta. Pen nang, la Red Indian atum ta nangli kedam ahut tame nangthanlo. Halatum ta nerlo suni ler suni Hor Kangri loklok pu. Kalang. Lapen government pen la open stage ahem pipine pilot hedi, chainong sirak uriti pu yong te. Konat ha? Hadak hai. Red Indian atum hala. America along. Pini phak si kok udi ti de ho la. Pini development ahem, pini hem sole pite he. Importance chinine tha. Kalang. Latum akhei. Horjun pikpik. Lasi Brahmin atum ta kecheng ahut ke horjun pu ahok ma la. So la. Lake Rig Ved along si ketok do. Lapen hor kejun pen, hor kejun adhormo kitap ta dothulang. Som Ved pulo ke. Latum angbong. Oh, la Brahmin atum ma. Bamun atum lo. Si kachetoklo ke di. Kalang lo. Sanskrit atum Bamun atum si toklo. Sanskrit alam lo ke Som Ved pu do. Itum chevandet nangji apotlo jo neli hem kedo he la Som Ved ta do. Namdet nangji sar la. Namdet nangji. Rig Ved, Ved ke phli do mati. Rig Ved lo, Yajur Ved lo, Som Ved lo, Atharva Ved pu mati di. Lapen la dunthu ke isi hala Ramayan ta isi a Ved le hisap det tame pu ta pu seta, lake hisap si heno mat ke. Ramayan ma Bhagavad Gita aphan ma Ved pusi hisap det tame pu. Lasi five Veds pu ta, five Veds seta chok pu pu pu. Seta kali four Veds do he. Four Veds angbong pen Ved pu ili ke Ved pusi Assamese atum Ved pusi pulo. Ved. English pen ke Ved pu, VED. Veda pulo he English pen ke. Veda ba Sanskrit pen ta Veda pusi pu. Veda lo. Lasi Som Veda ke lake hor kejun, hor kaselam, lapen hor pen karkli adhormo kitap lo lake. Lasi hala Som Ved along ta toklo, lapen Rig Ved along neli porhe longveklo. Hala dak ketok lapu helo. O Agni, O Indra, nangtum hor kejun ning dokpik puti jo. La netum nangtum aphan hor akedok kedok selam pemelo. Vangnon, nangjunnon, netum hor pen nang-arklipo. Ada ketok do. Lasi non langdamlo te present context, non cheplang bom hedi ho, non laso context pen langdamlo pulo tangte, la Brahmin atum ke jasemet hor ingri tham pu ke ne theklongle bon ahok ta. Non penang penung latum hor, penang penung hor kejun atum do, do, seta do, latum. Ini, seta me itum Karbi atum, ma la itum tribe atum ke hedi lang ta. Tebok het lake itum arong mata dolo. Chiphing seset ho. Oh, kalang. Kangri ong ong hedi chiphing lun lun de ti. Lasi lason bina. Lasi Brahmin atum ta kecheng ako ke hor jun pusi pulo. Ladak hala alut mane latum ke avet di. Chitok setlo, alut chitok setlo, alam, akitap do akitap thuset. Do set. Seta pini arni latum abang ke obu bason lo hedi. Junjedet ason. Junjedet. Ba karkli ke latum ke hor pen ke arkli klelo. Arkli klelo. Latum abang. Lasi kopi kamatha damsi latum lapen chiterek plot lo. Brahmin atum lahenlo non kachini dam nai ma. Neli kachini kangtung lo ba rat aphan ba chini kangtung abang lahenlo. Chethan the latum hedi amethang ke hor pen karkli akitap anta chetok thuset lo. Seta non ke kopi apotsi latum hor pen arkli kledet ma labang ke isi ajo aphan chethan the. Isi example en nam hedi. Cigarette manufacturing company ke suppose inut bak si selam lo he, ingpulo. Seta hala kaselam vek abang ke, non abang ke cigarette tame mong medet lo. Hala kaprek atum abang aphansi kepamong pu nangnak lo non abang ke. Kalang. Kalang. Lasi neli matha la Aryan atum lo di Brahmin pule Aryan dengan abang ke reset ke mati di. Neli matha latum business keklem hor selam pen kejor abang ke ale doji apot pulo mene hedi. Lasi akaprek atum ta papijun bom anang, ili selam bom nang, itum pen thang junjedet anang, pulo mene jo, latum chingvai son lo. Son lo mene. Lamasi itum abang junjedet nang ha abang papijun bom nang, itum ke jor thurong titi anang, pulo mene. Non ta Guwahati ta la hor kejor adukan ke Bamun atum ta do ke. Ka Aryan atum ta do ke. Lapu jo. Lasi lahelo alam abang ke, halatum aphrang ke Bamun atum hor pen pete se arkli un-e, halatum. Se karkli akam kapijutji pulo tangte, kapichunji pulo tangte. A culture akam kachipichunji pulote halatum ta khum roh pensi klem nangji. Khum roh pusi kipu he, hor aphan. Khum roh pensi klem nangji. Seta non ke halatum klemkledet. Klemkledet. Seta halatum di, Halatum non anta akhei abang ke jutjelang. Jutjelang. Kejutji kali kethe thu. Pachan thulo. Kechan thulo, kangtang thulo, halatum abang. Lapu. Lasi laso alam abang lapu helo, netum Red Indian adet si netum kedodam America dam ahut he. Sioux Falls pu. Sioux pu ke abinong ke hala a-spelling ke Sioux pusi do he. Seta kipu ke Sioux pusi pu. Sioux Falls adim si netum kedodam. Haladak ta nangthandunlo areng kelok atum. Latum ke pu hor kejun pen lok kaiketa pu. Hor junpik amatsi netum latum aphan akeme klemji, development klemji pu ta un-e pu. Hor kangri pen lok titi la ke latum ke amethang adhormo do, ase karkli pine do, hala ihoi ase karkli ke latum ahor pen pete cheplangple, pechun un-e, lama halatum arkli varet, jun varet titi pu jo nangthandun. Elong abang ingnek thu meme nangthandun. Areng kelok atum ta hor adukan do-o mati. Mo pen kipu abang hala Aryan bamun atum ason lo he. Areng kelok atum chomatha. Jun ke jun ke ma. Hala Red Indian area arlo ke hor adukan bidam longle. Oh. Government bidam longle, government pen restriction, hor dukan bidam longle. Amat latum chomatha thu areng kelok atum. La area border alongsi bidam-o titi tang hor adukan. Oh. Anke kenam ke la Red Indian nungsi namlap titi tang. Nam ya. Lapu helo nangthan, hor nangthandunveklo lake, netum aphan. Ade Red Indian ta inut banghini netum along nangdodun ke. Lapen hala UNO along neli meeting kedodun ahut ta neli hala kangni rapet ke Red Indian amonit ke. Hala arje ta mesen he. Ariso. Lasi Brahmin atum abang ke than aling seta, latum abang ke chepere sen, amatsi latum abang non, itum non present context abang latum abang ke komdetlo he. Kalang. Nale thai palet palat do tahai mene. Sitame alangtum abang isi kopilo ma pu ho. Angdeng boson chibi kok lo atum. Amatsi pini arni langdamlo pute decision making along abang ke. Pirthe kamatha, pirthe ke latum si aphai ke ong-e munak tahai. Seta pirthe ke-rule abang ke latum si non puta. Latum si India ke. India ke. Judge punon ta latum ji. Dei, maximum he. Chief Justice puta latum si ke-ongji. Nane kitab ta latum lok si ketok. Latum si tok-e. Advocate General ta latum si ongji. Attorney General ta lawyer ta latum si ke-ong. Lawyer ta latum si ke-ongji. Amat pirthe abang ke hala akur kangtai atum ke quantity abang dopiklo. Lanchot ta kali, business ta non ke latum si cherai thir. Cherai lang. Athema kipusi netum bamun atum ke si karkli atum, latum ke business aklem, keklem no pu, business keklem atum kali pu aphan te hala non Dispur adung hedi la, Sonapur adung la, resort do he, resort hedi. Resort an ke bamun saisi ke, ayam pu ke. Karbi atum a-area lo ke la. Karbi atum a-area si non cherai thiplo, non ke tribal belt ta kali thudetlo non ke. Nanglitum lutdam tame le. Aphrang tribal belt dolang adi ada. Aphrang ke tribal belt lo. Tribal belt, tribal block ante hedi, Guwahati hala, kopu adim lo lo ho. Non lahai Ulubari he. Non Ulubari an lo. Oh. Non Ulubari. Lahai pali thudet. Oh, Ulubari an lo, tribal belt, tribal block. Amatsi la non ta nanglitum matha non. Ulubari pu pen damlote, Ulubari ar-e anatthu. Hadak Bamuni Hill do he. Bamuni Hill do haladak, Bamuni Anglongso do, haladak Koch amonit do. Karbi saisi lo da. Ajahak atum Kro pu chetok atum do. Lapu jo. Inut kopi a-Kro lo la ho. Laso amonit aphan arrest lo neli hadak DC kedo-an ahut hedi. Laphan ta arrest pondetlo, NDFB pen kacherap do pu ma laphan ta arrest pondet lapu vilang ke. Karbi amonit ke hala. Lapu arong do. Non ke seta latum Koch pusi chipu-etlo, non ke Karbi pu chekrong lang ne chekrong kre ne pu ne tetlo. Amat 1978 aningkan si hedi la Ulubari pen pu Beltola lapen pu la, pulo ma, Baghor Bori pu pinene lapen la non VIP road pu kedo he. La area an ante 1978 aningkan si de-reserve detlo. Tribal belt, tribal block pen thanpetlo. Lapu jo. Athema amonit atum bang akhei vang-olo lapen a-Karbi atum ta chelardun-etlo ke. Lardunlo. Bora Medhi pu chetokdun laplo. Lapu jo. To pini ve apor dolo pusi, seta pijutji aphrang neli isi ladak sapso thanpon chom he. Lasi non her itum hor alam ta chethanlo, lasi non lake non present context itum ta kamatha karsik jinei alam lo. Athe neli pai ta nangthan than. Hala neli phu tame lason hedi ho kani he. Opium kani pen la hor dunpik. Amatsi la longle an theke di ho chejor laplo. Ama non nelitum ladak neli phu atum abang longle biheklo non ke. Aphrang theke hidi pu jongkok an ta inglong hedi ho, achiri kalilo, haprelo. Inglong hu lake pulote hedi kalanglo. Sitame non lahai pen ajok hedi ho, longle phelang chi pa vir-etlo, osomar aphan non pacharli thekthe. Hala inut ong adak vam abang ke lake army lo. La meeting joji ako neli son lam pu ingtung. Athema la non ilitum kamatha sa arsikjit nangji alam ahut hedi. Kalang, kalang. Coronavirus dolo he. Dolo. Guwahati si ke-ongnei pulo. Ta hadak ke officer akethe minister atum ke coronavirus ta longdunde. Longdunde. Thi ta thithe. Karbi atum ke pu-an ke-ong-e aputhak. Officer lok si bang kethom lo non kethi do. Loss lata piklo. Loss piklo. Loss piklo. Oh, ilitum akemene, kemesen officer, jo. Kalang. Benjamin Terang, lapen ha DFO B Sangho, lapen hala engineer Hanse Sangho. Anke alanglitum kipu ateng ke latum coronavirus leke long ta kali pu. Anke kopusi lason kethidun rong ma, lasi neli ke manghu be kopine isi a secret organization atum si la Karbi akethek kethek atum aphan an pithi-et nang, coronavirus pu irkok amat pithi lap nang pu kachingvai doma pu neli ke. Kalang. Lason ta matha meme. Kithi tang arpum le. Oi. Kalang. Ai, kithi tang arpum le hala postmortem le klem ta kali. Kali, kali. Postmortem le klem pu seta ahok lo, postmortem le klem seta klem nak mene. Seta hala ta klemkledetlo. Ke coronavirus pensi kithi ma ahok ma, kalite coronavirus kapinchong bor-i ma, lapu ili ke matha thu meme lo, lapu jo. Lasi lake Karbi kedo-an. No. Jat a group tame, jat akhei tame, jat adhormo ke-en atum tame, labang ke matha nangji labang ke. Matha nangji. Athema ladak hala RSS atum, lapen Bongo Sena atum karleng ke hedi. Dak ke ladak dole hala RSS atum akitap so along, a-order along do dat ladak. Lasi laso a-order along abang ke kipu ke, kapivir nangji pu ke Christian atum aphan chot kali dak. Kali. Muslim aphan chot ta kali, kali, Buddhist aphan chot ta kali. Dak lapen Honghari aphan chot ta kali. Kali. Dak ke pu ke Scheduled Tribe atum an pu. Tribe. Lapen Scheduled Caste atum an. Lapen OBC atum an pu. OBC mane, la Ahom atum an ta lo he. Lapen ke Muslim atum pu mati di. Latum aphansi papivir nangji pusi dak ketok mati jo. Ke bidi kanglim pen, pivir nangji pen injection ta asomar atum aphan injection along kopine bidun kok titi si papithi nangji pu ta dak ketok do mati. Kalang. Anke lasi arnisi ta inut officer abang aphan ke injection pidet pen amat abang kanghup pu mati. Kalang. Lasi thi-iphit pu mati. Kalang. Anke amonit ke keso ke kopi ma jong ho, kai typhoid chot anak pu ma jong. Anke typhoid ke lake me-un. Ajahak abang ke di malaria chot pu ma jong. Lake malaria ke me-un. Non seta jong la KNA along amei phu la Dorsing Terang pu ta kalang lake sir. Si asap tu thegre muchot lo mati. La ta ke chevo jui lo. Oh, Dorsing Terang kalang lo te. Alangli ta mesen amonit. Mesen amonit. Kam klempik, chepidukpik abang. Kalang. Malaria pu bola keso. Oh, kalang. Amat bang ha kithi thu abang ke hospital pondet amat corona pacheplangdet. Jo. Kalang. Lasi lahei alam bang Karbi kedo-an, inglong aso kedo-an ke Adhormo nangdon, ason adhormo dhon, adhormo puji pupe ra, labang ke chelang seroi lote, labang ke meji cherap seroi lote, pu abang si. Itum matha. Lasi kachiningri ta ilitum pen ke chiningri nangkok pu laso alam, chiningri ta chiningrilo. Kadokave ta labang ke matha hur nangji. Ilitum along lapu jongsi avebom pulo tangte. Oh, ili ke inut engineer kithi ke hala Bongali atum pen pangbar damlote inut ke lake lakh pho bak engineer lo kithi. Kithi. Lapu jo, ili ke. Aphai a-value. Aphai a-value ador eh. Lapu jo. Lasi non dak pen itum kethek damlong ateng ke lahenlo, itum ke population, in term of population armu sitame itum ong-epik. Lasi itum ke tangte a-Karbi le long athai dolang pote longle arlo pen ta kiphursi hong kevan thunangpo pa. Kalang, kalang. Itum aphai kachepachan nangji kenangsot. Lasi non apor lason a-incident nangkephodun kok ke lake ningduk alam lo. Lasi non abang ke ilitum lahai pen koposonsi chepajokji pulo tangte labang ke cherok tok abang ke itum akenangsot lo. Kacherap seroi, kacherap ta kenang lo. Itum nangpo. Cherok tok ajat asai alam sitame itum chethan chemum nangji. Chemum nangji. Chethan chemum mete itum ahok hala angkur. Konat pensi kevang ma, konat pensi nangplang ma labang itum chinine. Chinine. Lasi lahenlo. Kitab along ta pu, ingchin le, ingchin pen pachekoisi kere ason, monit ta, monit hijan chethansi re, pu hadak ketok do. Kalang. Kalang. Lapen ithe alam neli ako nang, mane apor nangchang dun itum. Mane, mo pen la hor kejun alamthe ta ahok lo. La ta non ilitum theklong prong alam lo. Lapen non along kachihungpik la, jitu niki, non ove kimi atum. Hem along dote po ba hem arlo pusitame hedi ho. Kalang. Mane la mobile pen laso game kekeli hedi ho. PUBG. PUBG ke. PUBG, Mobile Porhi Legend. Ta porhi vang vene lo. An kecho ta ting. Kalang. Se. Arni eso ahut ha thengpi arum tot phrong po lo pu, lalok lo eklem. Lalok lo. Ili ki non lake, aning nangkhia pu. Seta jadi. Alanglitum la, ko-an ma apor padam, laso pen pini maths ta ho, pini ne alangtum kopi pima keklem nangji, kacheporhi nangji, subject cheporhi thurong de. Neli ke lata RSS Bongko Sena atum abidi kanglim pen ma pusi kamatha la. Kalang. Lapen Bangali osomar do ho komat nelitum hai hai bang, ko pune he, atum to ekdom chingrum thupthup si lapuson pu bang theklongle. Thekthulongle, ahok na. Bang ha dukan do ji, bang akhei atum mane theklongle. Oh. Karbi atum. Oh. Ilitum ke kaita si thanver lo ke di. Hala ilitum akhei ke kamatha ke hala si hala Victor Hugo Sport atok lo mati di. Itum ke non kopisi keplang ma lasi chematha bong choi. Hala mo kephui bang hedi hala bang matha de mo non phi bang. Lasi bang keche aso atum ke mo pen pulo. Motivate po ahormu hedi. Asomar aphan chethan chimum thekpik. A parents atum he. Asarpi sarbura atum chethan chimum thekpik. Sitame Karbi atum abang ke lata charli nai. Itum ke tuve nangli kipu hedi. Kanghon pama inghon bok pu he. Lapu ta pupe. Pulote hala aning thirong titi lason hedi ho. Lasi lahai lason a motivation abang itum chok si deji. Ako hedi, lalo ketheklong Karbi atum angbong ke. Apo abang jongsi kopine government asakori longdun lok la hedi. Chowkidar tame, master jongjong tame, police constable akam le long tame. Kalang, kalang. Asomar atum te ponsi pang-e varet pon ke lo porhi vangvedet. Porhi vangvedet. Kalang, ahok lake. Ale bang apo abang pu an kachipiduk si la kelong lo la kam so sita. Kalang. Neli po mata lo master jongjong lo. Nelitum chinidun chit laso alam. Lasi nelitum porhi varet lo. Ta ajahak atum ta lasonsi apo kachipiduk apot ke hedi, hala mathadunsi abinong ke la matha lote chiru ta chiru tu nangji. Kalang. Apo ne po pu an kachipiduk lo ai pu. Kalang. Ne porhidun nangji, rapdun nangji pusi matha nangji mati di. Kalang. Anke non ke lapu kali. Chowkidar pupo anke dorma ke achiklo jon vang ta longver apot jo, amat asomar atum abang ke pang-e thurong lo porhi he lapu. Lapen ha kejut ke hala apo abang ta hor nang ingri po lapu jo. Aning ke anke hor po. Police atum ta, constable atum ta hor nang ingri po lapu. Ai, thekdun lok ke thekdun lok in, ining emekri jang nun pru titi neli ke. Hala, kedon ahem ke neliphan penap along nangpevang toi la, neli hem, neli sopo aphan nangthan tha. Ajo ta ha baji hini an ansi mane adap baji hini an ansi mane an ta choji, an bipi kok nangpo khali la kapat. Oso inut elo non. Arta bi ko pen oso inut elo. Yo oso inut elo na hedi. Iri de lai. Wala hello. Pulo ma lake non apo ke retire po. Elo so ilitum ke jasemet pele Karbi Anglong ke la. Kachepate chethan ho un-e. Lasi lahai hedi, awareness kave ta ison a problem. Min ke la game chethan thedet mati di. Itum pirthe kopisi nangkeplang ma hala. Thekdam longpo hala. Itum charlidun rong di. Pirthe along ke langdam-etlo putangte hedi ho, iphan nangpavir ahormu ta do. Lapen iphan nangpareset agyan ahormu ta do. Lasi itum chongvaidun theknei. Lake chongvaidun thekthe pulo lake chom nangpondet pu lake. Lake lata ako la mo, hala a-an thap nangji bodi, recharge nangji bodi. Anke lake poisa lo bo. Tangka si ke. Nangkok ke. Ya, apo aphan si hangthu. Oh, kala pharo kethom, pharo phli na, pharo pho na, apo aphan hang. Hang. Ako de, hala, a-PUBG kelang ke, keprap kethekji aphan ador keso mobile phone nam nangji si apo aphan. La, la. Apo aphan si chokthuji lang anta, apo aphan si chokthuji lang. Kepitong thekthe anta lason. Hem hong phalang nu lang. Phalang nu lang. Pining ve apor abang thiheklo pusi, apor dolo pusi neli tha pijuji aphrang lahenlo kachiningri. Non jasemet ove kimi atum aphan chiningrilo. Mane abang ke langtha, theng chojor chot pen school pacharli asomar atum aphan ta do. Mane abang ke asarpi abang han chojor chot atum seta kepacharli abang do. Lapen komane abang ke voreng kelong pen, service kelong pen kepacharli atum ta do. Lasi non itum ove kimi atum abang itum kamatha chelar nangji. Athe ko-an sarpi sarbura atum nangkepacharli, halaso ador abang, kachepaduk ador abang itum selam pipelo ma, itum sarpi sarbura atum aphan. Alangtum a-ibu prup si itum aphan nangkepacharli, halaso a-value abang itum chechini nangji. Lasi mane abang ke neli theklonglo, nelitum arong ta avepin pensi, kachinghon pensi bike nangji pulo, nampidetlo bike ta. Bike nampipe te ketheng thupo sarbura aphansi. Sitame nampidetlo. Sitame non kopilo cheplang, a-bike ta patong rup rup lo, patong, non teke, ekdom lang thai masi avelo. Lasi itum lapu ke chokche. Lasi itum lason klem pulote itum si edai ta dothui, epap ta kachiru thui. Lasi abangphutin aphan ta non ove kimi atum aphan itum chiningrilo, la sarpi sarbura atum nangkepacharli ador, a-value abang ke itum selam pitekang nangji. Athe latum ke non ke kesar apor lo mati di, itum selam pi nangji, itum aphan nangkalana, itum aphan bihek pen non nangpathedung anlo, itum aphan nangpamesenlo. Lasi itum alangtum aphan in return di, alangtum aphan kopilo itum kachetekangpo ba kerappo. Lasi itum chepeduk pensi itum kam keme sai keme klem pensi itum alanglitum aphan non kesar apor ke lana pinangpo. Lasi akeheno ason an ke itum che-o nangpo, akeme alongsi itum dam nangpo. Lasi neli kaita puverlo responsible citizen. Ilitum labangso alongri alongsi dolo, la abangphutin tame, auto kevek abang tame, chukangti abang tame,